Hai, Alhamdulillah. Aku rasa rumah aku je paling cantik lampu kelip-kelip. Lu punya orang sebelah pula lawan, no? Kayaknya di Malaysia aja sih yang berlaku seperti ini, cuy ya. Ini wajib sih. Saya kayaknya harus planning ke depan gitu ya. Tahun depan harus beraya sih di Malaysia, cuy. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy Tech. Ladies and gentlemen, please welcome performance by Abang DJ. Oke cuy, bagaimana kabar korang hari ini? Saya harap semuanya dalam keadaan sehat pastinya cuy. Seperti biasa selalu saya cakap dan selalu saya katakan, jangan lupa jaga kesehatan cuy. Oke, mohon maaf banget cuy ya. Banyak banget teman-teman kita yang DM saya di Instagram, banyak yang langsung WhatsApp, dan juga ada beberapa juga yang DM saya di TikTok gitu cuy, menanyakan bahwa kenapa Andy nggak upload video lagi. Sudah hampir 3 minggu lah ya saya nggak upload video cuy. Saya sudah cakap di video terakhir, saya benar-benar ingin kayak rehat sejenak gitu cuy. Karena penat juga cuy. Kalau kita buat konten seperti ini tuh penat juga cuy. Ya apalagi saya buat kontennya itu bukan di YouTube saja, saya buat di TikTok. Dan masa saya itu kebanyakan memang saya gunakan untuk beristirahat gitu cuy. Ya dikarenakan teman-teman banyak yang kangen gitu ya. Jadi saya ya cobalah buat video-video yang agak gampang gitu cuy ya, yang nggak terlalu banyak editing gitu cuy. Tapi saya tanya dulu cuy, korang kangen tak dengan Andy cuy? Nggak cuy, saya cuma bercanda aja gitu cuy ya. Oke, saya Andy mengucapkan mohon maaf lahir dan batin, atau mohon maaf zahir dan batin buat teman-teman semuanya cuy, tanpa terkecuali haters ke followers ke. Saya mohon maaf banget kalau ada silap kata atau perbuatan saya selama ke Malaysia yang membuat korang itu sakit hati atau terganggu gitu cuy. Mohon maaf banget ya. Selamat Hari Raya. Dan kebetulan juga video kali ini tuh saya akan mereaksi dari channel Faktau Channel cuy. Kebetulan banyak juga teman-teman yang suruh saya untuk mereaksi ini karena masih nuansa-nuansa Hari Raya gitu cuy. Korang tinggal bantu saya untuk like video ini kalau memang suka, dan dislike aja kalau nggak suka cuy. Oke, itu aja yang saya pinta cuy. Oke, tanpa membuang masa langsung aja jom kita tengok videonya. Oke, videonya udah siap cuy. Di sini tajuknya itu 10 benda paling pelik dan kelakar beraya di Malaysia. Oke, langsung aja 3, 2, 1. Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Enak ya fakta karena ada cadangan-cadangan yang dikasih dari followers gitu cuy. Komen saja dekat bawah. Pengumuman Raya Malaysia pernah salah? Tarikh Hari Raya Puasa. Oh, ini pernah dapat cerita sih yang salah gitu. Ditetapkan pada hari sehingga kan ada negeri yang dah beraya awal sehari, tapi negeri sebelahnya masih berpuasa. Oh, iya kah? Ini bukan yang tahun waktu Ustaz cakap hari raya terperanjak atau hari raya apa namanya? Benar gak? Di tahun berapa sih ini? Saya lupa cuy. Di tahun berapa ini? Pelik kan? Macam yang kita tahu, Hari Raya di Malaysia sememangnya penuh warna-warni, meriah. Betul. Dan kadang-kadang agak pelik. Mut raya! Masjid dan masjid! Asyik bersembang! Itu lampunya dari mana gitu? Daripada fashion show di tengah-tengah bazar hinggalah kepada raya yang terpaling berpaling di paling tiba-tiba. Saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa ialah pada hari Isnin. Sehingga membuatkan satu Malaysia huru-hara. Lembang tak masalah. Sampai nak buat kuih raya tu, jom kita memeriahkan lagi suasana raya ini dengan. Tapi meriah sih ya. Ada hal-hal kecoh seperti itu cuy. Dan kelakar beraya di Malaysia. Sebelum tu jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. Ini Faktau kalau ngedit bukan kaleng-kaleng sih.
Fashion Show Bazar Ramadan. Oh. Bagi Fak Tau, ini merupakan perkara paling pelik dan agak lawak berlaku sepanjang bulan puasa. Aduan. Baru-baru ini, viral di media sosial apabila sekumpulan model sedang melakukan catwalk di Bazar Ramadan. Ini gua baru lihat sih ini. Emang apa yang uniknya? Baju yang dipakai oleh model-model itu dipenuhi dengan makanan. Ada kuih muih, mi goreng, siap ada nasi kerabu lagi. Kalau korang nak tahu, sebenarnya pertunjukan fashion itu merupakan kempen yang dianjurkan oleh My Safe Food bagi mengingatkan orang ramai untuk mengelakkan pembaziran makanan. Ini betul-betul berat ni. ini bukannya kontroversi seperti ini cuy. Makanan dijadikan seperti ini. Entahlah ya. Karena bukan dibuang kan, cuman dibungkus aja gitu ya, tapi dimakan gitu. Raya terkejut. Kalau ini iya benar sih ya, raya terkejut gitu, terperanjat. Raya mengejut. Mustahilah perkara ini. Fak Tau tak senaraikan. Ini merupakan kejadian yang paling satu Malaysia ingat. Walaupun dah 3 tahun berlalu, namun situasi itu masih segar lagi diingatan. Pada 1 Mei 2022, penyimpan Mohor Besar Raja Ya, Raja 2022 cuy. Hari Ya, Raya betul. jatuh pada 2 Mei. Bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Isnin 2 hari bulan Mei tahun 2022. Padahal masa tu ramai yang ingat Hari Raya jatuh pada 3 Mei. Lepas je pengumuman tu dibuat, Heboh. Kayak nonton apa nobar kayak nobar gitu cuy. Lemah tak masak lagi. Tiba-tiba hari raya sebangsa guruhan. ada yang tak beli ayam dan daging lagi, tak beli baju raya lagi, tak buat kuih raya lagi, dan macam-macam lagi lah. Walaupun situasi ini pada masa tu kita tak rasa kelakar. Biar betul besok raya. Tapi nak macam mana kan? Lombu baru sampai, belum semua leh. Gondang pun tak ada. Lomang puluh baru sampai orang asli yang tak tadi. Besok raya pula. Osah betul macam betul berau. Tapi bila fikir-fikir balik sekarang, pengalaman itu telah mencipta satu kenangan manis kepada rakyat Malaysia. Betul sih, betul. Saya gini sih cuy ya, yang saya saluti gitu ya, di Malaysia itu memang serentak gitu ya. Kalau ini raya ya harus raya gitu ya. Di hari itu raya harus di hari itu raya gitu ya. Beda kalau di tempat saya cuy. Nggak tahu kalau di seluruh Indonesia berlaku apa enggak gitu cuy. Karena kita banyak ini cuy, ada Muhammadiyah, ada NU. Terkadang ada 3 hari itu beraya gitu cuy. Yang sudah beraya di Makassar, sudah beraya, kita ini, kami yang ada di desa ini atau di kampung ini beraya di tengah-tengahnya, dan ada lagi yang beraya setelah kami gitu cuy. 3 gitu ya. Dalam banyak-banyak hari raya. Itu sudah anggap biasa kalau di Indonesia gitu. Ini bukanlah pengalaman raya paling pelik di Malaysia tau. Ada 3 lagi pengalaman raya yang jauh lebih pelik dalam tajuk yang seterusnya. Oh, masih ada lagi 3. 8. Abang Rian. Raya awal sehari. Akibat sekumpulan nelayan negeri Johor dan Perak beraya awal sehari. Perkara pelik ini berlaku pada tahun 1983 apabila sekumpulan nelayan mendakwa mereka ternampak anak bulan ketika sedang menangkap ikan di lautan. Bila je diorang sampai ke darat, berita itu pun mula tersebar dengan pantas sehingga sampai ke pengetahuan Mufti. Disebabkan perkara itu disahkan sendiri oleh pihak Mary yang bertugas di lautan pada masa itu, Mufti membuat keputusan untuk memaklumkan hal tersebut kepada Sultan Johor dan Perak. Kerana yakin dengan berita itu, Sultan Johor dan Perak telah mengarahkan ke semua jentera kerajaan negeri untuk memaklumkan perkara itu kepada semua rakyat di negeri mereka dengan menggunakan pembesar suara, dan hal itu telah menimbulkan pelbagai kekecohan. Tapi yang lawaknya, perkara ini menimbulkan kehairanan kepada penduduk di sekitar negeri itu yang masih berpuasa, tetapi Johor dan Perak pula telah beraya dan boleh makan pada waktu siang. Jadi, kalau daripada Selangor pergi ke Perak, Tapi di saat itu mungkin wajar gitu ya, karena sosial media belum secanggih sekarang gitu ya, secanggih di tahun 2000-an gitu cuy. Ya hal-hal seperti itu sih biasa gitu. Nah, Indonesia nggak biasa sih. adakah kita boleh makan di siang hari, tapi bila balik Selangor balik kena sambung puasa? Ya.
Namun selepas itu, Ya, negara ye. kita telah menetapkan permulaan bulan Hijri menggunakan kaedah ruqyah dan falak hisab. Di Ya, Indonesia, ada hal-hal terdapat yang tempat ini yang sih. menyambut raya lebih awal daripada tempat yang lain. Bukan sehari ataupun 2 hari, tapi ada yang sampai seminggu awal. So, 7. Raya PKP. wah, Raya kali ini pun terkejut ini juga. juga. Oh, udah 2. Bukan terkejut sebab tiba-tiba raya, tapi terkejut sebab tiba-tiba kena baca khutbah sendiri. Kiamat? Bukan kiamat. Iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu azan. Yang pendek-pendek. Allah. Gue ada reaksi ni tapi lucu cuy. Apa ya Allah? Kenapa ya? Pendek kan? Kalau korang ingat ketika negara kita dilanda wabak, Perintah Kawalan Pergerakan telah dilaksanakan. Ini di mana yang- kita hanya boleh beraya di kawasan rumah kita je dan tak boleh balik kampung atau merentas negeri. Perjalanan rentas negeri untuk balik ke kampung semasa cuti perayaan Aidilfitri, maaf, tidak dia benar. Malah tetamu pun hanya terhad kepada 15 orang je. Bila dah jadi macam tu, confirm lah korang tak boleh pergi masjid. Oh yen. Sehingga kan ramai mufti dari pelbagai negeri menyarankan untuk rakyat Malaysia melakukan solat sunat Aidilfitri di rumah. Masa tu ramailah yang terpaksa jadi imam terjun untuk membaca khutbah dan jadi imam solat raya dekat rumah, termasuklah Fak Tau. Sampaikan ayah Fak Tau cakap, Fak Tau baca khutbah dah macam gaya Fak Tau bercakap dalam video. Walaupun situasi ini kita rasa kelakar sekarang, tapi masa tu rasa sedih sangat. Lebih-lebih lagi yang bertahun-tahun tak dapat pulang ke kampung. Betul sih. 6. Raya campur. Raya Suatu campur. ketika dahulu, Malaysia pernah menyambut Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina dan Deepavali serentak tau. Di mana perayaan ini dipanggil sebagai Kongsi Raya, Gongsi Raya dan Dipa Raya. Tapi perkongsian yang dimasukkan hanyalah kerana tarikh perayaan utama berdekatan antara satu sama lain tau, tanpa melibatkan isu kepercayaan dan akidah. Dan kalau korang nak tahu, peristiwa unik ini berlaku hanya 3 kali je setiap 33 tahun di mana Malaysia pernah betul menyambut sih Gongsi ya, Raya karena perputaran pada gitu ya. 1963 hingga 1965 dan tahun 1996 hingga 1998. Manakala Dipa Raya pula disambut pada tahun 2004 hingga 2006. Selamat Deepavali. Selamat Hari Raya. Selamat Deepavali dan Hari Ini ini unik sih ya. Unik gitu cuy. Kongsi raya pada Merayakannya tiga-tiga ini cuy. Yang hampir sama, tetapi juga memperlihatkan betapa meriahnya gitu cuy ya. Antara kaum di Malaysia boleh terjalin melalui perayaan. Semoga semangat harmoni ini terus hidup dalam setiap generasi, membawa kita lebih dekat sebagai satu bangsa. Hai. Salah. Kalau korang nak rasai lagi pengalaman ni, peristiwa ini berlaku sekali lagi pada tahun 2029 hingga 2031. Kongsi. 5. Gila sih ya. Makanan pelik. Apa Apa makanan akan pelik? muncul menjelang puasa dan raya? Fak Tau yakin Betul kebanyakan sih. dari kita akan jawab bubur lambuk, air katira, murtabak, ketupat, lemang dan juga rendang. Tapi tu menu biasa-biasa je, tak strong. Tak seteruk juga. Ini kerana terdapat juga menu pelik-pelik yang muncul ketika bulan puasa dan raya tau. Itu saya udah rasakan sih waktu bulan puasa di Malaysia cuy. Tak tahu. Makanya ada istilah itu. Kalau kita ke sana itu bawa duit banyak itu nak rasa beli semua gitu. Karena menguji selera gitu cuy. Karena dari segi penampilan ini kue apa lagi ini cuy. Ini kue apa lagi ini. Ini makanan apa lagi ini. Ingin nak rasa semua gitu ya. Kalau di Indonesia cuman pasta, tapi ada juga pokoknya yang lebih dominan lah. Kue sarang kerengga. Masalahnya, kerengga dia tu real mat. Itu fakta belum cerita lagi. Pasal kuih raya jadi hantu membengkak. Ini udah di luar nalar sih ini. Ada orang berani makan tak? Itu kelewatan kreatif sih kue itu cuy. Malah ada juga menu yang pelik dan unik dijual dekat bazar Ramadan, seperti donat rendam air coklat, Gato ini. roti John serunding,
termasuklah roti pocong. Ya, ini roti pocong juga pernah lihat ini, cuy. Yang pernah terjumpa dekat bazar atau masa hari raya. Karipap angin. Karipap angin. Nggak ada isinya. Trend raya. Bila raya je, mesti ada je trend-trend terbaru muncul kan? Betul, ini realita. Ini realita. Lebih lagi dengan wujudnya media sosial. Nah, ini. Contohnya antara trend yang bagi Fattau agak pelik adalah trend ucapan Selamat Hari Raya diringkaskan kepada mak dia. Mungkin penat kot nak type panjang-panjang. Itu Indonesia yang punya yang namanya singkat-singkat, cuy. Itu adalah juga bunyi sikit daripada yang jenis type HHRMZ. Itu lebih parah. Tapi ingat adalah trend Alamat Raya Lagi yang dinyanyikan oleh ini FM. Raya lagi. Masalahnya lagu ini tuh viral juga di Indonesia, cuy. Ini nih. Agak-agak tahu ni lagu apa pula yang jadi trend ya? Agak-agak. Tapi antara trend yang terpaling berpaling di paling terkenal adalah trend teka warna baju raya penyimpan mohon besar diraja masa buat pengumuman. Faktor dah tahu teka tepat tahu. Jadi untuk tahu beda-beda ke? Baju dia warna coklat, kurang pula teka warna apa? Sri Paduka Baginda. Juga Khairul Amin tak jadi. Khairul? Hey, what's up, guys? Setiap tahun menjelang puasa, mesti media sosial Khairul Amin akan meriah dengan perkongsian resepi-resepi menarik untuk Betul. Ini jujur aja, cuy. Setiap bulan puasa itu saya selalu tengok video dia ini, cuy. Video apa namanya? Karena tapi saya buat tengoknya itu nggak berani kalau di siang hari atau sore gitu, malam gitu. Inspirasi banyak banget ini dia. Gila sih. Buka setiap hari singgah raya kan? Dan setiap tahun juga ramai rakyat Malaysia yang mula mencari bahan-bahan di pasar raya dan meniru masakan tersebut sehingga kan ia menjadi fenomena. Yang dihormati Cik Khairul Amin, saya nak memaklumkan mengenai satu fenomena yang sedang berlaku. Dan fenomena ini mengundang kebimbangan dalam kalangan kami, ketua keluarga. Saya sebagai orang India, kayak ngomongin ya. Orang AI membeli bahan mentah ataupun ramuan yang tidak digunakan. Carbonara dalam tin tu dah berapa bulan dia simpan. Yang paling Fattau ingat adalah resepi burger Prosperity Khairul Amin. Disebabkan resepi tu banyak kedai yang kehabisan stok daging oblong ramli. Tapi tahun ini itu agak asli. berbeza sebab ramai rakyat Malaysia yang mengadu resepi Khairul Amin yang dicuba mereka tak jadi. Sampaikan viral lah ayat. Pada Khairul Amin, kita orang buat kosong. Macam-macam masalah korang boleh jumpa. Ada yang bekas cair lah. Batu lesung terbelah lah. Sampaikan Khairul Amin. Kenapa bisa batunya? Ni nampak. Nampak ni? Nampak? Okay, angkat and flip. Senang je. Tapi Fattau pernah buat tahu resepi roti puri Khairul Amin ni. Alhamdulillah. Nasi baik. Ini enak banget ini roti. Dengan minyak panas ni sampai dia macam puff, dia kembang. Cuma Fattau punya roti tak kembang pula. Susah itu. Kayaknya gimana ya? Orang mungkin mencoba try apa yang dibuat oleh itu tadi. Nggak sesuai gitu. Ada yang memang apinya yang harus macam mana, tak boleh lebih, atau minyak yang digunakan, alat-alat yang digunakan, dan perpaduan resep yang digunakan juga berbeda gitu ya. Mungkin itu salah satunya, cuy. Lampu raya. Setiap kali raya, mesti banyak rumah yang akan dihiasi dengan lampu raya kan? Malah, ada yang siap berlawan dengan jiran lagi. Lampu raya siapa yang lebih meriah? Berlawan. Hai, Alhamdulillah. Aku rasa rumah aku je paling cantik lampu kelip-kelip. Lu punya orang sebelah pula lawan, no? Kayaknya di Malaysia aja sih yang berlaku seperti ini, cuy ya. Ini wajib sih. Saya kayaknya harus planning ke depan gitu ya. Tahun depan harus beraya sih di Malaysia, cuy. Ini wajib sih karena saya belum pernah rasa beraya di Malaysia. Kalau raya haji oke lah, sudah ya yang namanya raya haji kan nggak semeriah bagaimana raya
Idul Fitri di Malaysia gitu cuy. Tengok, Gak tahu yang begini itu memang benar berlaku kan lampu-lampu seperti ini. Kepada rakyat Malaysia, bukan setakat hias lampu raya dekat rumah je tau. Ada yang siap hias dekat kereta lagi. Benar-benar apa namanya, merayakan gitu ya. Masih mending seperti inilah ketimbang ada beberapa di daerah di Indonesia yang masih menjalankan yang namanya bunga api atau apa yang meletup-meletup itu, kalau di Malaysia sebutnya apa cuy. Itu selalu makan korban cuy. Selalu saja. Gimana ya, saya harus ngomong realita aja sih. Setiap tengok berita, aduh, itu lagi buat apa nama kembang api itu yang benar-benar besar, terus ya ini baru-baru lagi nih yang balon itu diterbangkan terus hancur di rumah warga. Itu gimana sih? Masih mending inilah lampu-lampu seperti ini gitu ya. Klip-klip. Ini baju raya dan songkok. Ini lebih perli sih ceritanya. Ini nak datang beraya dari jauh pun orang boleh nampak. Okey dah. Daripada letak lampu raya dekat kucing. Astaga, oyeng. 1. Duit raya. Hah? Duit raya? Ini merupakan antara perkara yang paling menyeronokkan setiap kali raya. Duit raya saya, Tok Wan. Ada apa dengan duit raya? Budak lah. Waalaikumsalam. Tapi kalau korang nak tahu, cara memberi duit raya pun setiap tahun adalah berbeza. Okey. Saya faham itu. Kecil-kecil dulu. Kebiasaannya kalau kita puasa penuh akan dapat RM20 ke RM30 dan jumlah itu akan berkurangan mengikut jumlah hari kita tak puasa kan. Tapi yang ni lagi rare. Jumlah duit raya ditentukan mengikut jumlah penurunan berat badan. Wah, ini menarik sih. Jadi benar-benar fokus ya, demi duit raya itu harus seperti itu gitu ya, harus mencapai target gitu ya. Wah, ini mungkin atuk dia tak nak jadi isu kes baju raya sendat pun. Ini juga nih sempat viral ini. Namun perlulah kita ingati, duit raya ni bukanlah suatu kewajipan tau, tetapi cumalah amalan bersedekah yang membuka pintu rezeki dan mendapat ganjaran pahala. Dek, ada raya dek. Duit raya? Nak. Ada raya habis. Astaga. Apa yang paling penting adalah amalan ziarah menziarahi serta bermaaf-maafan untuk merapatkan silaturahim sesama kita. Jom lekat, kita ada 3 rumah lagi. Saya tahu. Acero. 3,000. Malah di Malaysia muncul Okey, ini yang agak sedih sih buat saya cuy ya, karena gimana ya, selama berhari raya saya itu di hari pertama sholat, setelah itu ya ke rumah tetangga saling bermaaf-maafan, sudah itu balik tidur, esok hari sudah sudah tidak berlaku lagi sampai beberapa minggu ke depan tidak berlaku lagi cuy. Nah ini yang setiap saya lihat iklan-iklan raya di Malaysia itu ya semoga aja sih yang apa namanya kejiran-jiran kemanapun itu berbondong-bondong pergi ke tetangga, pokoknya kemana-mana itu sambil silaturahmi secara langsung itu masih berlaku sih di Malaysia gitu ya. Karena di Indonesia itu udah nggak, gimana ya, di tahun ini saya merasakan banget karena kita cuman bisa bermaaf-maafan lewat sosial media. Nggak tahu kalau di Malaysia sudah berlaku seperti itu apa enggak gitu cuy. Kalian bisa komentar di bawah lah ya. Intinya selama saya merayakan Idul Fitri itu jarang banget yang seperti ini cuy. Yang kita bersama keluarga besar gitu kan. Ayo kita jom ke sini gitu ya. Kalau dulu oke lah gitu ya. Oke banget. Tapi sekarang udah nggak lagi cuy. Tren-tren kelakar dan menarik untuk menentukan jumlah duit raya seperti baling pipon dalam cawan, games ya. guling, tren
sendu. Nah, ini kalau ini masih berlaku sih. Untuk memeriahkan sambutan raya. Dan seperti fakta pula, cara untuk memberi duit raya adalah kalau korang nak tahu, di dalam video kali ini terdapat 3 perkataan yang muncul dekat skrin, iaitu perkataan #Faktau suka ketupat. Untuk mendapat duit raya itu, korang hanya perlu mesej Faktau di Instagram atau email Faktau. Bagi tahu dekat minit keberapa ketika 3 perkataan itu keluar. Faktau akan pilih 3 orang pemenang terawal yang mesej Faktau, dan 3 orang secara random dengan hadiah keseluruhan berjumlah RM600. Banyak gitu cuy, 600 pada 12 April 2025. Kenapa agak lambat? Bagi Chan lah Faktau nak beraih juga. Iya, betul. Good luck korang. Di kesempatan ini, Faktau ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada korang semua. Terima kasih juga Faktau ucapkan kepada korang atas sokongan dan cadangan. Jumpa lagi di video akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum semua, bye. Waalaikumsalam. Oke, ini ada lagi nih saat ini video cuy. Kayaknya terbaru ini cuy. Tapi nantilah ya. Oke, itulah tadi cuy ya, yang pelik-pelik atau yang cukup bisa dibilang kenangan juga sih, memori gitu ya, saat beraya di beberapa tahun lalu sampai sekarang gitu cuy. Dan saya itu sangat-sangat menginginkan gitu Melayu, karena memang Melayu di setiap iklan-iklan raya saya lihat itu kalau sudah sholat pasti dia jalan kemana-mana berbondong-bondong gitu. Apa istilahnya cuy, saling bermaaf-maafan tuh secara langsung gitu ya, bukan melalui sosial media gitu cuy. Tapi yang namanya teknologi kita nggak tahu lagi ke depannya cuy, karena seperti kejadian waktu COVID gitu cuy ya, benar-benar nggak bisa keluar rumah gitu ya. Jadi sholatnya di rumah aja gitu cuy. Nah, saya takutnya disitulah awal mulanya kenapa orang bermalas-malasan gitu cuy di hari raya. Ya contoh lah saya cuy, saya kayak nggak merasakan benar-benar berhari raya gitu cuy. Ini jujur aja cuy ya, saya sholat gitu ya, saya pergi sholat, setelah sholat makan di rumah jiran, di depan masjid makan di situ cuy. Setelah kenyang bermaaf-maafan di keluarga, cukup di keluarga saja gitu cuy. Tinggal telepon, halo selamat hari raya gini-gini kan. Ini enggak, di Malaysia kemarin waktu hari raya haji saya sama Ustadz itu, Ustadz mendatangi beberapa tempat dan memang benar-benar kayak berhari raya gitu ya. Ya walaupun di situ hari raya kurban cuy. Nah, planning saya ke depannya, insya Allah kalau saya masih diberi umur panjang, diberi rezeki lebih, saya akan beraya di Malaysia gitu cuy. Hari Raya Idul Fitri lah pastinya cuy ya. Dan pastinya saya juga usahakan saya membawa keluarga pastinya cuy. Semoga aja terkabul cuy ya. Amin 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 ya rabbal alamin. Oke cuy, mungkin itu aja cuy. Kalaupun korang ada referensi lagi video-video yang menarik atau video-video yang kelakar yang ada di TikTok, kalian bisa tag aja nama saya cuy, atau video-video seperti ini aja. Dan mungkin saatnya saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you next dan thank you next. Bye. Ding, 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 ding.